A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo zuqc funx gorngv benx pou-tong nyei sic, fai mv zeiz benx mbuoqc horngh nyei sic wuov nyungc wuov oc. Mv dungx hnamv mv tong gorngv weic haaix diuc oix zuqc buangh, weic haaix diuc maaih nyungc mienh, mbuo gengh hnamv mv hiuv. Naaiv se benx pou-tong nyei sic hnangv oc. Mangc gaax jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv bauc. Bauc naaic mbuo gorngv beuv. Nyanc beuv loh, gaux aqv, fai zungx aqv, fai maaih deix mbuo haiz hnyouv beuv nyei fai mv beuv. Maaih deix gorngv nyanc hnaangx haiz beuv nyei zungx nyei mv baac haaix jangx mv gaengh taux hnyouv. Mbuo nyei hnyouv ziouc haiz mv gaengh beuv wuov nyungc oc. Mbuo gorngv taux beuv oc, fai zungx joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ging-Sou nyau oix zuqc hnamv mienh, maiv dungx douh weic ganh duqv longx. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc funx mienh gauh longx mbuo. Ging-Sou njaaux nyei mbuoqc zuiz, hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv, maiv zeiz kungx longc nzuih gorngv hnamv. Hnamv mienh oix zuqc gengh hnamv, laanh caux laanh. Oix zuqc maaih hnamv hnangv Yesu. Haaix dauh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, mv baac zorngc ganh nyei gorx-youz, bun cing ninh zoux nyei se maaih zien, ninh gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. mienh nyei gorn, bun mbuo kouv ninh duqv ziangh jienv. Mbuo cingx hiuv ninh hnamv mbuo. Laanh caux laanh zuqc maaih hnamv Yesu. Laanh caux laanh zuqc maaih hnamv Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nyungc-nyungc sic se benx pou-tong nyei sic. Mv zeiz benx haaix nyungc sic dongh mbuo haiz hnamv mv hiuv fai hnamv mv tong. Mv baac ziex nzunc mbuo buangh liuz, mbuo gengh haiz hnamv mv mengh baeqc. Maaih deix mbuo buangh nyei sic mbuo haiz hnamv mv tong, fai maaih deix mbuo buatc mienh hnangv nor zoux mbuo yaac hnamv mv tong, fai maaih deix mbuo buatc mienh gorngv waac zoux sic, weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux mbuo mv bieqc hnyouv. Zeiz lorqc, maaih ziex nyungc dongh mbuo gorngv mv bieqc hnyouv naaic se mv zeiz gorngv mv bieqc hnyouv lorqc. Mbuo nyei eix leiz naaic se hnangv jangx, mbuo buatc mv zuqc hnangv nor zoux nyungc aqv. Ei mbuo mangc nor maiv horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo cingx daaih gorngv, mbuo gengh hnamv mv hiuv aqv, weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux. Ziouc hungh ga'naaiv ninh oix zuqc hnangv nor zoux, naaic se maiv zeiz wuov nyungc wuov. Nyungc-nyungc se benx faix-fiuv sic fai benx pou-tong nyei sic. Hnangv maaih deix mienh gorngv mbuo mienh daaih cuotv seix daaih oix zuqc gox, oix zuqc butv baengc, oix zuqc daic, naaiv se benx pou-tong nyei sic, weic zuqc dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh. Mbuo mouz laanh mienh, mv gunv mbuo funx mbuo benx haaix nyungc mienh, mv baac maaih mienh oix, maaih mienh a'hneiv mbuo, yaac maaih mienh mv oix mbuo naaiv, mv dungx hnamv tong aqv, weic zuqc naaiv yaac benx pou-tong nyei sic. Haaix norm dorngx yaac maaih, haaix dauh yaac buangh. Maaih mienh oix, maaih mienh mv oix. Maaih mienh a'hneiv mbuo haic, mv baac maaih mienh yaac mv a'hneiv mbuo. Maaih deix mienh yaac mv zeiz gorngv mv oix, yaac mv zeiz gorngv oix, daaih haiz hnangv hnangv haaix jangx mv guen taux mbuo, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh. Mbuo mienh camv nyei, mbuo cuotv jauv mbuo jiex mingh jiex daaih, mbuo buatc mienh camv. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv mienh, hnangv naaic mbuo mv haih gorngv hnamv fai mv hnamv, oix fai mv oix orqc. Mbuo hnamv fai mv hnamv fai oix fai mv oix naaic, yiem mbuo hiuv duqv mienh, mbuo zuoqc mienh, mbuo buatc liuz aqv, mbuo cingx daaih haiz hiuv duqv gorngv mv dauh se hnangv haaix nor, liuz mbuo ziouc hiuv aqv gorngv mbuo oix fai mv oix. Maaih deix mienh mbuo hnamv nyei mv baac mbuo mv oix ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo gorngv waac daaih la'nyauv, gorngv waac daaih muonc, fai maaih deix mbuo hnamv nyei mv baac ninh mbuo zoux sic daaih mbuo mv a'hneiv ninh zoux mv nyungc sic wuov nyungc wuov. Mbuo maaih mienh hnamv yaac camv nyei, fai maaih mienh hnamv mbuo jiex ndaangc liuz aqv, maaih deix se maiv nangc hnamv. Naaiv se mv zeiz gorngv benx domh sic, benx pou-tong nyei sic. Maaih hnamv maaih mv hnamv, maaih hnamv diqv dien fai hnamv daaih za'gengh haiz hnamv haic wuov nyungc wuov. I nyungc zungv maaih hnangv naaic. Mbuo ganh yaac oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se hnangv haaix nor, mbuo oix haaix nyungc nyei fai, fai mbuo mv oix haaix nyungc. Naaiv se benx mbuo ganh nyei hnyouv orqc. Maaih mienh oix tengx, maaih mienh maiv oix tengx. Mv baac mbuo mv haih gorngv nzunc baav ninh mbuo mv tengx mbuo. Mv zeiz gorngv laaix ninh mbuo mv oix tengx, mv baac maaih sic fai ninh mbuo nyei ziangh hoc mv mbienc fai, fai yiem haaix norm hoc mbuo buangh zuqc haaix nyungc mienh. Mv zeiz gorngv mbuo buangh nzunc liemh zeih buatc liuz mbuo ziouc hnamv daaih dongh naaic aqv, mbuo ziouc dingc fai zorqv mienh daaih nzutv zunv daaih gorngv ei mbuo buatc wuov, mbuo yaac mv haih gorngv. Nzunc baav mbuo cuotv ga'nyiec mingh, Mbuo mv baac zoux nyungc baav dongh waac yietc gau yiem biauv mbuo mv zoux. Mienh buatc mbuo norm hoc naaiv, haaix jangx mbuo se dongh nyungc mienh, haaix jangx mienh haih gorngv mbuo nyei nor. Nzunc baav mbuo buatc mienh mbuo yaac haiz hnangv nor, weic zuqc mbuo mv gaengh hiuv duqv mienh. Weic naaiv nor, mbuo buatc jiex jauv dangh baav nyei sic, mbuo mv haih dorh daaih dingc gorngv m'laanh mienh za'gengh hnangv nor. Mbuo mienh naaic mbuo maaih buangh, maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc gaav, yaac zuqc maaih ziangh hoc jaauv nzuonx. Mbuo dauh dauh mienh zungv haih buangh nyei, mv baac nziex ziangh hoc se mv fih hnangv fai ziangh hoc mv doix. Yiem gorngv haaix zanc cingx daaih taux mbuo hnangv fai haaix zanc mienh cingx daaih buangh, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buangh nyei sic se mv haih yietc jauv buangh. Ninh daaih peux diqv dien, mv baac se benx mbu'ndongx nyei sic oc, mv zeiz domh sic. Dangv Ging-Sou gorngv nor, maaih ziangh hoc zuangx, yaac maaih ziangh hoc siou. Nyungc-nyungc ei ninh nyei ziangh hoc mingh. Se gorngv mbuo oix maaih haaix nyungc siou, mbuo oix duqv siou haaix nyungc, mbuo oix zuqc zuangx wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc faix fim mbuo zuangx nyei ga'naaiv. Haaix nyungc ga'naaiv nyim njiec taux ndau, mbuo zuqc siou wuov nyungc nyim. Mbuo zuqc hnamv ndaangc cingx daaih manc-manc zuangx. Weic zuqc hnangv haaix nor mbuo zungv oix zuqc siou. Meih oix mv oix, meih yaac zuqc siou, yaac oix zuqc siou. Hnangv naaic jaa-ndaangc mbuo oix gorngv haaix nyungc, jaa-ndaangc mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo hnamv ndaangc gaax. Se gorngv yie hnangv nor zoux liuz, dieh hnoi yie haih zoux duqv nyei fai? Dieh hnoi yie oix nyei fai? Se gorngv maaih nyungc sic cuotv daaih. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc longx-longx nyei hnamv oc. Mv zeiz nor nzunc baav haih zoux bun mbuo gorngv fai zoux dongh wuov mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo mienh naaic haih maaih dongh waac mv haih gaux fai maiv haih buangv hnyouv. Se gorngv mbuo corc se hnyouv hlo nyei, mauv nyei, mbuo ganh mv haih baav duqv mbuo ganh, fai mbuo ganh mv haih zanv ganh. Haaix nyungc zien nyei fai mv zien mbuo yaac oix zuqc buangh. Mbuo ganh yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor mbuo zungv oix zuqc jiex taux duqv. Mbuo jiex nyei ziangh hoc mbuo mv dungx nyau jienv ga'naaiv jiex. Mbuo tiux siepv nyei ziangh hoc mbuo mv haih baeng jienv ga'naaiv mingh. Fai mbuo geh jienv cie siepv, mbuo mv haih bungx buoz mingh la'guaih ndau ndaamv-jauv auv biaav, weic zuqc ninh haih baeng zuqc mbuo nyei buoz, aav dangh haih cuotv heiv sic daaih. Nyungc baav ga'naaiv mbuo nanv jienv oc, nanv duqv longx haic, nanv daic daic nyei, mbuo aqc duqv jiex, jiex mingh mbuo yaac za'gengh zuqc mun aqv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo mangc nyei nyungc-nyungc, mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic, mbuo ziouc hiuv gorngv naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Buatc haaix nyungc yaac baac, mv dungx gaengh hnamv fai haeqv mbuo ndaangc. Dauh baav mienh yietv buangh haaix nyungc daaih gorngv waac haeqv ninh ganh, haeqv ninh ganh corc mv gaengh gaux, aengx gorngv haeqv mienh. Weic zuqc mbuo haeqv liuz mbuo ganh, mbuo haiz mv gaengh gaux nor, mbuo aengx oix bun mienh yaac zuqc haeqv, mbuo ziouc qaqv gorngv haeqv mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen se benx dangh baav, mv baac mbuo nzengc-nzengc hnamv yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv zeiz nyei fai? Ih zanc haaix dauh yaac hnamv nyei ga'naaiv se benx hnamv zinh nyaanh nyei jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv, hnamv zinh nyaanh nyei mienh aah, yietc liuz haiz zinh nyaanh mv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, yietc liuz haiz maiv gaux, yietc liuz mv buangv hnyouv. Naaiv se mbuo baamh mienh. Mbuo hnamv nyei jauv se benx yiem ndau ndaamv-jauv nyei ga'naaiv. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv jiex daaih nor orqc, mbuo daaih taux naaiv baamh gen daaih zoux kaeqv mienh, naaiv mv zeiz mbuo nyei biauv, naaiv benx ndeic-liuh. Mbuo jiex dangh baav hnangv. Weic naaiv mbuo lorz haaix nyungc mbuo lorz gaux longc, lorz daaih mbungh deix, mv baac mv zeiz zuqc ndui jienv. Dongh mbuo qaqv lorz ndui nyei ziangh hoc, mbuo yaac mingh zatv zuqc ganh dauh mienh. Mbuo juangc lungh ndiev nyei mienh se longc jienv nyei, laanh mbienx laanh. Mv baac da'faanh mbuo oix duqv ga'naaiv nor, nzunc baav mbuo la'kuqv mienh mi'aqv. Liuz aeqv, ziang naaic zoux gau hoic zuqc mbuo ganh yaac maaih. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo gorngv wuov diuh mbing-dorn nyei gouv nyei fai? Maaih i dauh mbing-dorn, ninh mbuo mingh saau lomc lorz biouv gaeqv nyanc. Mingh ga'nau ninh mbuo buatc norm ndau waac zorng se gorngv koiv yaac mv zeiz, mv baac se daaih benx ndoqv oc. Liuz wuov ndoqv mbu'ndongx se maaih norm nzouh dorn yiem naaic, maaih zungh biouv gitv haic nyei. M'deix i dauh mbing-dorn mingh taux wuov, maaih dauh se hnyouv mauv, ninh hnamv gorngv, Yie jiex ndaangc, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc zorqv waac-ndiangx daaih jaax jienv jouh. Yie jiex liuz nor, yie zorqv mv diuh jouh bungx guangc mingh. Liuz nor wuov dauh mv haih jiex aqv. M'zungh biouv yietc zungv guei yie nzengc aqv. Ninh hnangv nor hnamv liuz, ninh mbuo i dauh mingh lorz ndiangx daaih jaax jienv. Ndiangx-jouh se faix nyei, hepc nyei. Ninh gorngv ninh jiex ndaangc, ninh mv bun wuov dauh jiex liuz, ninh ganh caangv jienv jiex mi'aqv. Yietv jiex taux wuov ngaanc, ninh ziouc zorqv m'nqanx ndiangx, dongh a'jang ninh mbuo dorh daaih jaax jouh wuov, dorh daaih benx jouh wuov, zorqv waan ndortv ga'ndiev ndoqv mingh. Naaiv wuom aqv, torngx jienv mingh mi'aqv. Wuom zoux jienv m'nqanx ndiangx mingh, ninh njien-youh a'hneiv nyei yiem wuov gaeqv biouv nyanc. Kauv jienv zaux, bueix jienv nyanc, zueiz jienv nyanc, faaux gu'nguaaic ndiangx-caax mingh nyanc, njiec ga'ndiev ndiangx-gorn daaih nyanc. A'hneiv gau, weic zuqc mv maaih haaix dauh daaih caangv nyei, mv maaih haaix dauh caux yie nzaeng. Gengh se mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv njien-youh aqv. Ninh zorqv biouv nyanc beuv, nyanc nzengc aqv. Mv nzunc nor oix nzuonx. Hnangv daaih nor nzuonx aqv. Mingh taux ndoqv hlen mangc mangc, mv maaih jouh jiex, mv maaih ndiangx ndaauv haih gaux duqv bun ninh jaax duqv jouh jiex wuov ngaanc bung ziqc mbienx. Ninh ganh yiem wuov nyiemv aqv, mv haih hnangv daaih nor zoux. Naaic cuotv liuz gorngv ninh aengx zuov jienv ninh wuov dauh doic daaih taux daaih liuz aengx heuc wuov dauh doic lorz ndiangx daaih tengx ninh jaax jouh jiex hnangv. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mv zeiz gorngv heuc mbuo mv zuqc lorz, mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv jiex ndaangc. Mbuo buangv hnyouv mbuo maaih nyei, mbuo lorz gaux longc, lorz daaih mbungh deix, mv baac mbuo mv dungx la'kuqv mbuo nyei juangc baamh gen nyei doic. Mbuo juangc nziaamv-fei nyei muoz-doic, mbuo juangc biauv, juangc caeng hnaangx nyanc hlo daaih nyei cien muoz-doic, fai mbuo nyei kuv a'nziaauc doic, dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc ninh tengx jienv mbuo wuov, mbuo mv dungx la'kuqv ninh mbuo. Weic zuqc mienh hnangv haaix yaac haih maaih en-zingh nyei, mv baac zinh nyaanh, se gorngv mbuo mv haih gunv ninh nor, ninh haih hoic zuqc mbuo. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv jangx taux nqa'haav nyei mienh. Benx mbu'tong nyei sic dongh wuov mbuo dauh dauh mienh zungv oix duqv gauh camv. Mv baac mbuo duqv nyei ziangh hoc mv dungx bungx lorz mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei a'nziaauc doic. Meih mv zeiz zuqc lorz daaih bun ninh, mv baac meih mv dungx bun ninh kuei jiex ndaangc. Weic zuqc haaix diuc Ging-Sou yaac gorngv, cuotv liuz mv dungx hnamv zinh nyaanh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh mv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc mbuo mienh mv haih maaih i diuc hnyouv orqc. Se gorngv yie hnamv Zaangc Diex, yie daaih hnamv Zaangc Diex mi'aqv. Gorngv yie hnamv zinh nyaanh, yie daaih hnamv zinh nyaanh. Hnamv baamh gen, yie daaih hnamv baamh gen. Weic zuqc naaiv baamh gen yietc zungv ga'naaiv benx ndau waac mbuo haih mueic jieqv nyei ga'naaiv, caux ceng-hlo nyei sic, caux zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv yiem baamh gen cuotv daaih nyei, mv baac mv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Bun cing gorngv baamh gen caux Zaangc Diex se yiem doix-ngaanc. Meih ganh zuqc ginv meih oix caux haaix dauh yiem, oix zoux haaix dauh nyei nouh, oix ginv haaix dauh zoux meih nyei ziouv. Liuz longc jienv jiex baamh gen haih yuoqc mienh. Liuz baamh gen nyei ga'naaiv yaac jiex jienv mingh aqv. Mv zeiz gorngv oix jiex hnangv, ih zanc zungv jiex jienv mingh. Mv baac se gorngv haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh duqv yietc liuz ziangh jienv. Wuov dauh duqv yietc liuz ziangh jienv za'gengh longx haic nyei, zeiz nyei fai? Haih jiex nyei ga'naaiv caux yietc liuz nyei ga'naaiv se mv fih hnangv. Mbuo nyei lungh zaangc Diex caux baamh gen yaac mv fih hnangv. Nyungc-nyungc ninh zungv maaih doix-ngaanc nyei jauv. Weic naaiv mbuo mv dungx hnamv gorngv, Ov, da'haaix dauh yaac oix zuqc gox, oix zuqc daic nyei, benx pou-tong sic. Hnangv naaic ih zanc yie maaih mbu'ziex yie hlorv jienv. Maaih ziex dauh mienh ga'naanh, maaih ziex dauh mienh aqc duqv ziangh naaiv seix zaangc weic zuqc lorz mv gaux nyanc. Maaih ziex nzunc mienh kouv nyei ziangh hoc za'gengh oix zuqc ngaatc jienv hnyaav diev, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mbuo nyei qaqv yaac zoux nzengc mi'aqv, mbuo nyei za'eix yaac jomc mi'aqv, mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac mv haih bun ninh aengx gauh longx naaiv. Mv baac maaih deix maaih camv nyei mienh, mbuo nyanc nyanc mv nzengc, loz nyei mbuo zungv oix guangc aengx mingh lorz siang. Lorz siang yaac lorz ziex nyungc, nyungc-nyungc mbuo ganh benx mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo haih longc nor horpc nyei, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei nouh. mbuo zoux ziouv. Da'faanh haaix zanc mbuo bun nyaanh, bun baamh gen gunv mbuo, mbuo ziouc zoux nouh, baamh gen zoux ziouv gunv mbuo. Mbuo hnamv daaih naaiv baamh gen maaih haaix nyungc kuv ziouv dongh wuov haih gunv yaac goux jienv mbuo nyei maengc nyei fai? Nyungc-nyungc ziouv zungv nduov mbuo, bun mbuo haaix jangx dorngc jienv mingh, taux ziangh hoc mbuo zungv aqc duqv nzuonx, aqc duqv daaux nqaang. Weic naaiv Ziouv oix bun mbuo gueix baamh gen. Mbuo mangc baamh gen nyei sic yietc zungv benx mbu'ndongx nyei sic. Mv baac se gorngv dorh daaih beiv taux lingh wuonh nyei jauv, mbuo zuqc ginv gorngv lingh wuonh za'gengh jaaix haic. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac mbuo oix zuqc ginv nyei se ginv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mbuo zuqc mangc mbu'ndongx nyei mienh, ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Gan Ziouv nyei mienh ninh mbuo hnangv haaix nor longc ninh mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor longc ninh mbuo maaih nyei zinh zoih, hnangv haaix nor longc ninh mbuo ziangh hoc. Weic zuqc naaiv benx yietc nyungc dongh waac mbuo oix zuqc ginv taux ziangh hoc mbuo oix duqv daaih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc heuc mbuo nyei m'zing mangc gu'nguaaic lungh, mangc gu'nguaaic, dongh waac Ziouv mbenc ziangx bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, dongh mbuo hnamv taux hnamv zaaic, mbuo yaac mv buatc jiex nyei ga'naaiv Ziouv mbenc ziangx bun mbuo. Baamh gen mbuo buangh nyei haaix nyungc yaac baac mbuo funx benx mbu'ndongx nyei sic. Mbuo maaih ziangh hoc butv baengc, butv liuz ninh aengx longx daaih. Se gorngv gengh taux ziangh hoc nzuonx seix, butv haaix nyungc baengc ninh yaac daaih haih longx daaih nyei. Mv baac se gorngv taux ziangh hoc meih butv mv butv ninh daaih zuqc maaih nyungc bun meih haih guangc jienv naaiv baamh gen mingh. Mbuo guangc baamh gen nyei ziangh hoc gengh mv maaih haaix nyungc haih dorh duqv mingh. Mbuo mienh naaiv gorngv, O, ninh oix mingh, ninh nzuonx seix, mbuo zuqc lorz lui-houx nzueic nyei ninh hnamv jiex wuov yiemc daaih bun ninh zuqv. Fai mv nyungc ga'naaiv ninh oix nyanc haic, mbuo lorz deix daaih dapv jienv zoh bun ninh dorh jienv mingh. Baamh mienh nyei ga'naaiv, yaangh gen nyei ga'naaiv, mbuo zanc-zanc gorngv mv haih dorh mingh. Liemh dongh wuov ninh dangh jienv nyei buoz-ndoqv nzaeng, ninh nyei jiem-limc, ninh nyei jaaix nyei ga'naaiv, se gorngv mbuo mv zorqv cuotv bun mienh nangh mienh longc, naaic bun wuov nzuonx seix nyei mienh dorh jienv mingh, ninh mv haih dorh. Mbuo dorh ninh biopv njiec ga'ndiev ndau, ninh daaih yiem naaic ga'ndiev ndau hnangv. Ninh mv haih dorh jienv mingh. Mbuo ganh zoux norm hnyouv nqaai dorngx. Mv baac se gorngv mbuo mangc Ziouv mbenc bun mbuo nyei gauh yaauc jiex dongh mbuo hnamv nyei. Baamh gen maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc buangh, naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Mv baac mbuo mv dungx bun mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei wuonh mbaeqv oix zuqc piatv mbuo nyei mienh seix. Mbuo oix zuqc ginv ndaangc, jaa-ndaangc, dingc ndaangc gorngv yie oix gan haaix dauh, yie oix benx haaix dauh nyei mienh, mbuo ziouc duqv dongh waac mbuo nzuonx mingh nyei ziangh hoc. Mbuo mienh cuotv seix daaih benx fu'jueiv, mbuo haih hlo. Mbuo mv gaengh hlo nyei ziangh hoc mbuo manc-manc yiem biauv hoqc jienv domh mienh njaaux nyei. Hlo deix, mbuo aengx mingh horqc dorngh aengx duqv hoqc ziex nyungc. Mingh horqc dorngh hoqc sou cuotv daaih, mbuo zuqc zoux gong fai dorng jaa maaih fu'jueiv, liuz aeqv, zoux gong lorz nyanc. Naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Haaix dauh buatc mbuo yaac mv haeqv zuqc mbuo zeiz nyei saah. Mv baac da'faanh yie yiem gorngv maaih dauh gorngv mv maaih jaa fai mv dorng jaa, mbuo ziouc hnamv hiuv weic haaix diuc. Mv baac ih jaax hnoi ninh gunv zoux gunv camv, mbuo buatc ga'naaiv nor yaac guenx aqv zeiz nyei saah. Hnangv naaic mv gunv mbuo buangh nyei sic nzunc baav mbuo haiz kouv nyei, hniev nyei, haiz hnamv mv tong, mv baac jangx jienv oc, meih buangh nyei sic naaic, mv zeiz daan meih ganh buangh, yaac maaih mienh buangh jiex daaih daqv. Aengx gauh hniev mbuo yaac maaih mienh buangh, gauh heng mbuo yaac maaih mienh buangh. Naaiv mv zeiz gorngv nyungc domh sic. Naaiv se dauh dauh oix zuqc buangh nyei jauv. Mbuo mienh maaih ziangh hoc kouv, maaih ziangh hoc njien-youh, maaih ziangh hoc mbuo haiz oix zoux gong, mv oix mingh nziaauc yaac mv duqv kungx mingh. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo zorqv gong zoux sung liuz, fai zoux mv gaengh sung, mv baac yie funx ziangx gorngv, yie oix zoux taux mv kang ziangx mingh liuz yie oix mingh nziaauc. Naaiv se benx mbuo hnamv taux nyei jauv, benx mbu'ndongx nyei sic. Mbuo zuqc mangc yiem naaiv baamh gen se benx nyungc-nyungc mbu'ndongx nyei sic hnangv yiem ndeic-liuh nor, fai hnangv mbuo jiex jouh nor, jiex dangh hnangv, yuoqv yaac aav dangh jiex mi'aqv, juangv yaac aav dangh jiex mi'aqv. Maaih mbiungc yaac aav dangh jiex mi'aqv, mv maaih haaix nyungc yietc liuz yiem. Naaiv se benx mv zuqc hnamv mv mengh baeqc nyei sic, weic zuqc mbuo ziex dauh mienh oix zuqc buangh. Nzunc baav yietv buangh sic daaih haiz hnyouv zietc, hnyouv kouv, haiz m'nqorngv hniev nzengc. Mv baac naaic yaac hitv deix ninh jiex mi'aqv. Nyungc-nyungc daaih taux ninh zungv oix zuqc jiex mingh, ninh mv haih yietc liuz yiem jienv wuov. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac jangx jienv, haaix zanc yaac nanv jienv loz-sic, mbuo aqc duqv jiex nyei. Weic zuqc mbuo jiex wuov diuh jauv ninh hepc nyei, mbuo mv haih nanv jienv deix ga'naaiv, lorz-lorz joiv-joiv nyei jiex. Mbuo oix zuqc kungx-sin jiex. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv ih zanc meih buangh haaix nyungc. Mbuo mienh gox daaih mbuo haih maaih baengc, naaiv yaac pou-tong nyei sic. Mv baac mv zeiz gorngv, o, mbuo gox daaih daaih maaih baengc aqv, sueih ninh maaih aqv, mv zeiz. Mbuo yaac mv zeiz gorngv kungx kaux ndie-sai fai kungx kaux wuov ninh mbuo nyei ndie. Mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv ziangh jienv. Bun haaix nyungc baengc, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo duqv 40 faaux maengx fai 45 faaux maengx nyei mienh, mbuo zuqc gaanv jienv goux mbuo ganh, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc yangh naaiv mingh ninh mv henv aqv, ninh gunv zoux gunv hei, qaqv yaac tuix jienv njiec. Ziex nyungc mbuo sueih jienv mingh hnangv. Meih ganh oix zuqc dingc hnyouv gorngv mbuo oix goux mangc mbuo ganh. Pou-tong mienh butv baengc nyei mv baac bun mbuo aengx zaih diqv dien, fai heng diqv dien, fai mbuo ganh dingc ziangx gorngv, yie oix cuotv qaqv, yie oix yangh jauv, yie oix corng buoz-zaux, yie oix tiux, weic goux jienv yie ganh. Yie mv oix bueix jienv ndor coux ziangh hnoi ziangh muonz nyei. Yie yaac mv oix mingh bueix ndie-biauv. Yie yaac mv oix bueix jienv bun fu'jueiv fongv mingh fongv daaih, fai yie yaac mv oix bun mienh ndamv-hnaangx uix yie. Yie mv oix bun mienh daaih tengx yie nzaaux gu'kuotv fai yienc suangx. Yie ganh oix jiez sin mingh bungx yiez. Yie ganh jiez sin mingh lomc. Yie ganh jiez sin mingh lorz hnaangx nyanc. Taux ziangh hoc bueix yie ganh haih mingh faaux coux bueix. Taux ziangh hoc jiez sin yie ganh haih jiez sin. Mbuo oix zuqc goux mbuo ganh. Liuz mbuo ganh zuqc dingc ziangx gorngv yie oix hnangv nor. Mv zeiz gorngv, o, naaiv butv baengc yaac pou-tong sic, aav dangh mienh gox haaix dauh yaac butv nyei. Hnangv naaic mbuo daaih zueiz jienv nyei biauv nyanc liuz zueiz jienv buoz-njormh. Liuz aeqv, aav dangh taux ziangh hoc baengc gengh hniev, ndie-sai dunx mbuo mingh zorqv ndie, zorqv ndie nzuonx daaih, yaac hnoi i donx buo donx hnangv nor nyanc, nyanc taux muotv seix. Naaiv se mv nyungc pou-tong sic se benx mv yaauc nyei sic. Maaih haaix nyungc mbuo haih tengx bun ninh aengx haih lorz diqv dien fai zorngv dien ninh ziangh hoc bun ninh mv zuqc ndongc naaic siepv, fai mv zuqc benx gauh yaauc jiex. Mv dungx hnamv gorngv mienh benx mbuo yaac oix zuqc benx. Nyungc baav mbuo haih simv duqv fai nyungc baav mbuo ganh haih lorz jauv wingc fai ciex cuotv daaih nyei. Tov Ziouv tengx mbuo yaac bun cong-mengh mbuo orqc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。